lagi. Pintar. Pintar. Bonus 5 detik nih. Luar biasa. Pintar. Luar biasa. Waktunya hampir habis. Ayo percepat lagi. Pintar. Luar biasa. Bonus lagi 10 detik. Benar-benar hebat. Kamu mendapatkan koin emas banyak ini. Belilah popcorn. Bila ingin membeli popcorn diperlukan 20 koin emas. Aku paling suka popcorn. Mau pilih rasa mana? Wow, harum banget. Akan dibungkus dengan kotak yang mana? Aku suka yang ini. Aku makan ya. Wow, Mm. Mm. Enak sekali. Hai, aku Kiki. Permainan menangkap. Masukkan koin sebelum permainan dimulai. Gerakan stick, letakkan kaitan di atas klik switch dan tangkaplah bonekanya. Nggak bisa ditangkap. Kalau gitu, klik ini dan cobalah.